Déi Sportsbegeeschtert, déi d'leschte Mount Sports Fun and More vermësst hunn, komme rëm dëse Mount voll op hir Käschten. D'Carole, d'Nora an de Pit presentéieren iech erëm eng nei Sportaart. Moien zu enger neier Sendung vu Sports Fun and More. Wéi der gesitt sinn ech rëm dobäi. D'Nora huet mech hei invitéiert. Wéi e Sport maache mer haut? Ma richtege Männersport, dofir hunn ech dech och gefrot, dass de heihinner kënns. Awer wat genau, dat wäerts de elo gesinn. Underneath the city lights there is a world few know about. Ma mäin Numm ass Claudia an jo ech danze schonn eng gutt Zäitchen haaptsächlech Hip Hop. Firwat grad Burlesque? Also am Fong ass dank dank enger Frëndin, dat huet eng Kéier misste fir Silvester esou e Showdance Optrëtt man an dat ass e bëssen an de Cabaret Stil gaangen an jo säitdeems do hunn ech ugefaangen am Fong huet dat mech interesséiert an dann hunn ech alt alt alles e bëssen ausprobéiert, Pole Dance an Chair Dance oder mat High Heels an esou e bësse Workshoppe geholl jo an et ass eppes wat hei effektiv net esou vill Et ass zemools säit, ech mengen, entweder säit dem Film Burlesque, awer also och scho virdrun, mee et ass haaptsächlech dann, mengen ech, wou dat esou e klengen Hype ginn ass. Also ech sinn der Meenung, all Framënsch kann ka sexy sinn, wann ech dat esou soe kann. Mee et soll jo och kee Moment vulgär sinn oder bëlleg sinn. Et soll nach ëmmer e bestëmmten Eleganz, Anmut an och wann heiansdo spilleresch och, ne, an et kënnt och e bësse vu sech eraus, well et huet och vill mat Theater ze dinn. Okay girls let's show 'em how it's done It ain't over till we say and we've only just begun Let me hear you say yeah Ech probéieren dat Ganzt ëmmer e bëssen an eng Choreographie anzeman. Wéi gesot, esou vill vill Coursen hat mer elo, 6 Coursen. Ech kann och net verlaangen elo vun hinnen, dass se sech alleguerten vu sech erauskommen a mer do alles ginn an de Sexappeal héich sinn. Dat heescht, ech probéieren dat e bëssen an an enger Choreographie anzebannen. Also déi regulär Coursen, dat sinn, dat ass dënschdes owes, halt sinn déi lescht Coursen um Dag, dat ass véierel vir 9 bis véierel op 10 an der Rockhal, dat ass Dance Experience asbl. Birds flying high, you know how I feel Sun in the sky, you know how I feel Breeze drifting on by, you know how I feel It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. D'Nora an ech hu jo och haut probéiert. Wéi hu mer eis da geschloen? War et ganz schlëmm oder ass et gaang? Nee, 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 herrlech. Also ofgesinn dovunner, dass et och d'Choreo matgemaach hunn, déi ech net lues, guer net lues gewisen hunn. An dat lues war och nach net sou lues am Fong. Nee, nee, also jo, et ass cool, dass du och bis zum Schluss gemaach, also du waars jo gutt, also du haas jo keng, net sou Schwieregkeeten. Mee jo, mee et ass awer cool, dass bis zum Schluss, ech hunn jo elo net keng speziell Woch fir dech gemaach, ne? Ma ech hunn dat mega cool fonnt. Et ass eng, mengen ech, net esou eng Danzaart, déi een esou kennt an et ass wierklech, wierklech d'Weiblechkeet wou erauskënnt. Mee dat soll awer geléiert sinn, well ech mengen am Ufank, wann een net esou eens gëtt an net nokënnt an der Choreographie, gesäit dat nach net esou gutt aus, wéi et mengen ech bei eis och net esou geklappt huet. An och wann ee sech net esou gutt deene kann, also net esou gutt dehnbar ass wéi zum Beispill ech, dann ass dat Ganzt e bësse méi schwiereg. Mee fir all déi aner. Go for it, well dat ass wierklech mega cool. Jo, also ech als Typ, ech sinn net esou gutt am Danzen an et ass jo awer och e Meederchersport dat hei, mä ech hat wierklech, wierklech mäi Spaass, also ech hunn et wierklech flott fonnt. Also wéi eng Zuel gi mer vun enger 1 bis 10? Ech denken eng gutt 7,9.